Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pawewehan kasus COVID-19 nasional kantun mamargi degdeg. Kauningin ring tanggal 1 Oktober, pawewehan kasus nincap kantos panyiuan diri. Pawewehan pasien COVID-19 sane kenak ring tanggal 1 Oktober kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar kantos panyiuan diri. Selanturnyane wilangan pasien seda kantun maweweh masai sareng rahina sadurungnyane. Anutin data Kementerian Kesehatan, nyinahang panincapan kasus COVID-19 1.322 diri, dadosnyane katah wilangan kasus inucap langkungan 6 yutaan diri. Lianan punika, indik kawentenan pasien kenak wenten 1.503 benang diri, dadosnyane katah wilangan pasien kenak langkungan 6 yutaan diri. Asapunika taler ngenenin wilangan pasien seda maweweh 10 diri. Raris indik wilangan pasien COVID-19 sane kantun katambanin wenten langkungan 17 talian diri, tur sane keni panglalah ingan kauningin langkungan 1.000 talian diri. Dia Dewi, Bali Post, nguningayang.